teman-teman, kita kembali lagi. Maaf tadi ada kebanyakan errornya. Jadi kita mencari yang errornya itu apa saja. Jadi errornya tadi kita bisa melihat ini kita tidak ada bentuk yang ini. Kemudian oke, kita compile. Oke. Ini salah, kita ganti dengan huruf kecil. Oke, kita compile lagi, kita cari mana yang salah. Oke, ini juga yang salah. Oke. Kemudian ini mungkin ini. Teman-teman, ini apa ya? Ini mungkin ya. Oke. Yes. Oke. Kita masukkan jumlah penumpangnya. Sebenarnya kita masukkan jumlah penumpangnya ada 2. Dia nama penumpangnya ada Meidi. Kemudian kita pilih ekonomi. Kemudian jumlah tiketnya 3. Oke. Sekian dari saya, terima kasih.